porque soy el cabo, mis niñas. Este güey porque está rapeando el guisar, la parte de negro es puto. Que se vayan a dormir temprano los niños y luego nos peleamos los adultos. Nos peleamos los adultos, sabes muy bien que voy a unir punto por punto. Con esto yo te adjunto, está sonando la tambora para que lluevan asuntos buenos. Con esto, mi negro, voy a bajar a este chamaco prieto. Me dice este, hey, comando la peste. Dice que los niños se duermen temprano, cuando comandas el punto te duermes de tarde. Hey, un culo les arde. No sé qué decirles en el alarde. Pinches rimas bien feas con ese beat que me confunden. Ya, mis rimas no están tan feas como lo ves a tu cara. Tu presencia en la plaza, tu familia y tus mamadas que siempre me salen, no estaba tan buena ni tu abuela ni tu hermana. Pana, enseguida sabes que este puto ya le gana. Esta madre es una pieza de dominó. Dos puntos negros y acá cara blanca. Acá cara blanca, pero se acaba de meter en un pedo. Claro que es dominó, porque en efecto lo voy a tumbar con un dedo. Puedo hacerlo de una manera, pero chécalo, mi negro, como ya te rompo con este pinche cosmos. Es dominó porque te van a llover combos. Llueven combos, ese beat y lo detono. Pongo el bumbo en tu cara. Que está blanca, qué cosas tan raras. Le voy a seguir más porque tengo talento para mostrar la capacidad. Ese beat ya no se me va, como la batalla de estos perros que ya se les va. Si se te va a ir también la verga entera, no eres bueno para poder ganar la fecha. Ponme la cara aunque está bien culera y te la pongo negra, después moradita y blanca y vete. Y le cambio el color, le ponemos arco iris, un tono mejor. Así que checa que soy el cabrón, hijo de puta. Ya perdió, ya lo vieron, se trabó el cabrón y perdieron. Lo dijiste despacito, pero me interrumpiste en el patrón. Habla de colores y te suena mejor, porque quiero una fotografía, pero a color. Claro que yo soy la fotografía, mi cabrón, porque tengo mayor exposición. Hey, ¿qué me dicen en el freeze? Se puso despacito, flow de Daddy Yankee. Aquí, ¿qué me dicen estos perros? Está bien fese, dale, pero vale verga, ahorita ponen el boom bam y nos vamos parejas. Y nos vamos parejas o complejas, como se digan esas mierdas. ¿Sí le sigue? Sí. 3, 2, 1, tiempo. Dice despacito el puto que anda rapeando como Doda de Yankee. Tú no la paras, mi hermano, en esa rola. Y no estoy hablando precisamente de taxi. Hoy aquí voy a ganar. Obviamente ninguno de estos me van a alcanzar. Tú me vas a tumbar con un dedo, se te cae la mano y luego bajo pulgar. Bajas pulgares, allá empieza. La había dicho atrás, por eso tu cabeza va a rodar, tu simpleza. Soy el mago Dios, con mi voz van a rodar cabezas por el suelo. No lo entiendes, mi pinche perro. No le sabe montar a los beats, aunque tengan ese porte. De todos modos, sigue siendo hermano, lo dice mi mamón. Este güey es el mago de Oz, pero yo te voy a dejar todo secueleado. Es con Pink Floyd, Dark Side, no de Moon, el efecto. No sabes de eso, no intelecto. Estas sí son barras de fuego. Tranquilo, en el freeze y le pego. ¡Tiempo! ¡Ay, negro! Vamos con el siguiente round. Vamos a hacer 4x4, 4 vueltas. ¡Calvin! ¡Vamos de mí! ¡Calvin Black, dale! ¡Mano arriba! ¡Mano arriba! ¡Mano arriba! Cosas claras, qué cosas tan raras de la vida. No digas esas mamadas, es un acto suicida. Que te metas con dos negros en la liga. Cada quien sus fetiches, niña. Ya vieron cómo están los camaradas, se están poniendo cara a cara. Les voy a cortar los ojos y en sus palmas para que así me sostengan la mirada. Las cosas claras, qué curioso que tú lo digas. Pero bueno, estas madres no son tan sencillas. Yo me pongo contra dos negros en este día. Es que vamos en otros años, son épocas de conquistas. Y en épocas de conquistas, en la actualidad, el que se divorcia por 3 años de edad. No sé de qué me vas a contar, esas madres no son personales, es la realidad. Es la realidad, pero a ti todos te odian cuando tus papás se divorciaron y pelearon a custodia. Qué parodia, así que vienes acá por la gente que no te odia. Me habla de divorcio, mijo, no toque el tema, que va a llover sangre y juro de la buena. De mi divorcio me dice este camarada, al menos el gusto a mí sí me duró más de 2 semanas. Pero hermano, yo te hago daño, a mí el gusto me duró como 2 años. Allá andaba todo pinche pendejado, pero no me arrepiento de haberme juntado. Y lo cargan en su conciencia. Lo que quedó del matrimonio fue un hijo, esa es la consecuencia. Aténganse, pendejos, muy orgullosos de no estar parejos. Y aquí quedó un hijo, esa fue la consecuencia. Y de aquí se acabó en San Miguel la puta residencia. Si tuviste esa obra empresa.
esencia. Regreso al León con la cara abajo y también con la presencia. Pero de hijos, con eso nos defendemos. Claro, tuvo hijo, pero nosotros sí los vemos. Caras vemos, pero no sabemos. Ese niño de mí se está prendiendo. Ese niño de ti se está prendiendo. Al contrario tuyo, su papá se está perdiendo. Tú estás allá, no estás muy lejos. No te duele adentro, estás viendo aquí al conejo. Mis hijos están cada semana en casa. Y cuando algo le falta, papito llega, abraza. Tú le enseñas a tus hijos mierda, borrachos y drogas. No está rompiendo la cadena. Se la lleva, ey. Tiene 5, güey. Tiene 5, güey. Tiene 5. Sí, ya que está la verga.